Empregada sira husi empreza Perisos no Creative Furak halo prátika ba fó subsídiu ho marka Amor de Família no Beruang Merah iha edifísiu Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste. Xefe Departamentu Regulasaun Komérsiu Indústria, Adélia Miguel do Rego Fernandes hateten, hanesan husi parte governu haree fó subsídiu ne'ebé komunidade barak la satisfás ba ho Amor de Família no Beruang Merah. Maibé sira koko fó ho marka rua ne'e iha kualidade sabór no gostu. Oke, husi parte governu, ha'u ko'alia kona-ba foos ne'ebé agora daudaun halo subsídiu. Tanba ita hotu hatene katak foos ne'ebé subsídiu iha mós komunidade barak hatete katak ladún satisfás. Entaun ohin ha'u mós fó apresia no agradese tebes ba CCI, halo ona demo tein ba iha foos sira rua ne'ebé mak halo ona subsídiu ho governu ho distributór. Ohin ami koko ona demo tein entre foos rua, Amor de Família ho Beruang Merah. Ba ha'u rasik hatete katak Beruang Merah gostu. Também Amor de Família mós foos ne'ebé ke gostu i kualidade di'ak. Ohin halo ona demo, ami rasik parte AIFAESA, tane konsumidores, husi ami-nia MC, ami rasik koko katak hahán ne'e di'ak, inklui mós husi CCI, hahán ne'e di'ak. Foos ne'ebé Beruang Merah ho Amor de Família, foos ne'e sabór i gostu. Hanesan ne'e ita mós hatene katak foos ne'ebé ona, kuandu importa tama ona mai iha ita-nia, quer dizer de'it hetan ona buat hotu katak bele ita halo konsumu. Entaun ita fila fali ba ita ne'ebé konsumu. Talvés mós ita tein ho nia cara, hanesan katak nia ideia atu tein. Às vezes mós tein ho bee ne'ebé ke la hanesan, ou fase ne'ebé mós hola mós. Entaun ita mós presiza hatete ba komunidade katak ba wainhira atu tein, entaun ita tenke ser fase foos, hili moos, sukat mós ho nia bee. Se ita mak tein ho, hanesan por ezemplu, ita sukat Beruang Merah ne'e, foos ne'e kaneka ida ou rua. Mak ita tau bee ne'e maka tolu haat fali mós, entaun foos ne'e nia bele sai tiha iis oin seluk. Tanba ida-ne'e ba inan ou bin-alin sira ne'ebé tein, inklui ha'u rasik mós kuandu tein, maka ita tein, maka bee ne'e, maka ita la sukat tuir, entaun ne'e foos mós bele atu, bele nia mós bele iis, ne'e ka? Ne'ebé ha'u iha ne'e pesoál dala ida tan hatete ba komunidade, inan, alin, bin sira hotu katak foos ne'ebé ohin ami halo demo ona husi CCI katak foos rua ne'e ho marka Beruang Merah ho Amor de Família, foos ne'e sabór i gostu. Iha fatin hanesan, Vise-Prezidente ba Asuntu Esportasaun no Importasaun CCI-TL, Clarice Lai hateten, parte husi CCI-TL halo preparasaun oinsá atu fó apoiu subsídiu ba governu ba kompañia lima, maibé foin bele prosesa kompañia rua. Parte husi CCI ne'e apoiu ba governu, parte MCI ne'ebé ami preparasaun ou ami fó ami-nia hanoin para oinsá bele apoiu hodi kontrola foos ne'ebé mak subsídiu governu nian servisu hamutuk ho kompañia na'in lima, maibé parte kompañia foin mak bele prosesa na'in rua de'it, ida tolu, kompañia tolu seidauk. Maibé ohin ita CCI fó hanoin ida maka agora ohin ita halo demo oinsá bele tein, ita haree diretamente, ita mós hatene uza bee hira, hanesan tuir ita ida-idak ne'e gosta, ema balu gosta etu ne'e toos, para depois ne'e bele halo nasi goreng, balu talvés hakarak halo sasoro, tuir informasaun dehan foos be steam rice ne'e, nia ne'e la'ós foos hanesan baibain, nia ne'e kualidade di'ak, i mós be parte husi WHO mós fó informasaun ba ita, rekomenda para ita bele han, para bele di'ak, liuliu ba ema sira dieta, ema sira hanesan high sugar ne'e, sira bele uza ida-ne'e para bele hamenus. I ami nu'udar CCI ne'e ami só apoiu de'it, apoiu, i atu foti se karik, hanesan ohin ita-boot sira husu, karik iha foos ne'ebé mak aat, kuandu aat kompañia sira mak responsabilidade. Tanba ita CCI ka AIFAESA só kontrola de'it, iha tane prezidente tane mai ne'e, iha mós MC rasik ne'ebé mak na'in ba kontratu ho sira, mas ba ami di'ak mak kompañia sira tenke oferese buat di'ak. Ami fiar sira kompañia boot, sira la halimar ho kontratu hirak ne'e. Mas se karik iha duni akontese ne'e, ita iha lei para bele hatuur buat sira-ne'e, ne'ebé la iha problema. CCI kontinua kontrola husi munisípiu 13 ita kontrola nafatin. I ita mós hakarak kompañia sira bele fó buat ne'ebé oferese buat di'ak ba povu. Tanba Povu ne'e ita hotu, ita-nia família rasik, ita hotu han, ami hotu han. Ohin koko ne'e ita hotu haree kapás, ita han di'ak. Morin, la iha problemas. Ida-ne'e mak ami hetan, obrigadu. Vise Rekursu Umanu Kompañia Perissos, Delfina Leonia Gusmão Tilman hateten, foos ho marka Amor de Família ne'e orijen husi Índia, nia prosesu atu te'in foos ne'e fase dala haat pois te'in, atu nune'e nia iis bele menus. Foos ida-ne'e orijen husi Índia, lokál husi Índia, nasaun Índia. Ya, ita hatene katak iha ita Timor mós iha ita ninia foos, foos lokál, ne'e mak hanesan ita-nia foos rai. Entaun ida-ne'e husi Índia. Momentu uluk ne'e la'ós ida hanesan ne'e, maibé iha ida mutin, kór mutin. Maibé komu hanesan ami-nia kompañia hanesan hakarak atu hanesan koko lori fali foos foun. Entaun momentu ne'e mós mosu hanesan pergunta boot ida ba iha nasaun Índia. Iha nasaun Índia rasik tanba ida-ne'e ne'e foos lokál Índia. Nia tama mai Timor ne'e sei mosu dúvidas barak ba iha povu Timor-Leste. Entaun, maibé ami-nia patraun ho hanesan hakarak de'it deside atu lori ida-ne'e tama Timor. Entaun, konsege lori tama mai, teste laboratóriu hotu iha kompletu, ninia dokumentu só kompletu, ne'e mak nia tama mai to'o iha Timor. Ya, atu ninia prosesu, ita fase to'o dala haat, ita fase to'o dala haat, i depois mak ita te'in. Depois mak ita foin bele te'in. Atu nune'e ninia iis ne'e bele lakon. La'ós lakon hotu, mas redús husi ninia iis ne'e. Tanba ita-nia mós foos lokál mós, ita te'in karik iha ninia iis hanesan rai te'in ne'e iha. Entaun hanesan mós foos sira-ne'e. Foos ne'e la aat, atu dehan aat la aat, nia la aat. Asisténsia Manager Loja Creative Furak, Yanti hateten, foos ho marka Beruang Merah, nia karakterístika mak hanesan ne'e, la'ós katak foos ne'e mak aat. Foos ne'e ninia karakterístika mak hanesan ne'e. Nia kór ne'e kinur tanba foos ne'e husi ninia be biji padi ne'e sira steam, ka sira kukus de'it. Ne'e mak nia kór ne'e sai hanesan ne'e. Maibé la'ós quer dizer katak foos ne'e aat. Maibé foos ne'e ninia be kór mak hanesan ne'e. Tuir ba nia mekanizmu atu te'in oinsá ne'e hanesan baibain. Normalmente foos baibain ita fase halo moos mak ita te'in. Nia bee mós suka tuir foos ida ne'ebé mak baibain ita te'in nian. La iha ne'ebé mak espesiál liu. Fase dala tolu ne'e normál. Uza bee moos, mak fase depois te'in. Ha'u hanoin ida-ne'e la iha problema sih ba foos ne'e. Tanba ami mós konsume barak ona, i ami mós fa'an barak ona, dala barak ema la kestiona sih, ida rua mak mungkin bele ko'alia karik dehan la puas ho kondisaun foos ne'ebé mak kinur. Jadi sira kestiona kona-ba foos nia kór. Maibé kan ita hatene katak foos haree mós balu iha kór kinur, mean, metan, mean ha'u sente buat normál. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.